KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna woi awn galaw nga ai KBC laika hpaji sasana sara Shalat Sharin Hpawng magum bu lamang hpe 2018 ning May shata 25 ya shani KBC Ginjaw Rung hta galaw nga ga ai. Sharin Hpawng kaba hpe woi awn nga ai komiti ni le, magam gun ni le, ngai shachyen ai. Sara mying hte magam lip hpe e naw shachyen ya rit. Ngai na mying gaw Kammaw nga re, amyu gaw Sumlut ni re, i Marip Hpan re. Ya ngai magam dap gaw, kabu gara shiga hte sasana magam dap a hpaw awn lit hpe shachyam hkrum ai wa re. KBC laika hpaji sasana hpe hpa majaw galaw nga ai hte, gara ladat hku galaw nga ai kun? Anhte ndai KBC a laika hpaji sasana gaw, lai wa sai 1995 ning, anhte Wunpawng sha ni laika lu ai jaw poi hpe anhte lu ga ginwang Awng Pang Lai buga hta anhte galaw sai re. Dai hta e anhte hpung shawa yawng myit hkrum dawdan ai hte maren, ndai laika hpaji sasana gaw anhte a bumring bumga hkan e nga ai amyu sha ni, hpung masha ni laika chye ra ai, ndai hpe hkam sha rai na anhte yaw shada let, ndai hpung shawa yawng dawdan myit hkrum ai hte, 1996 ning kaw na gaw ndai masing hpe hpang wa ai gaw, dai ni gaw 22 ning de du shang nga sai hku re. Ndai hpa majaw galaw ra ta ngu shaloi gaw, anhte Karai Kasang a mungga hpe chye wa lu na matu, laika hpaji gaw anhte a matu grai ahkyak taw nga ai. Ndai laika hpaji hpe e, anhte a amyu sha ni, hpung masha ni, layang ga gaw, pa ga gaw n lu du ai ni, anhte a dai daw buga ginra, bumga hkan e nga ai ni hpe, laika chye wa na matu, shanhte hpe e sharin ai, shanhte hpe e shakung ai, shalat ai lam rai nga ai. Dai hta n-ga laika hpaji sha n re, anhte nawku hpung makam masham lam hta mu, galu kaba wa na, chye na wa na, hpung hpe tsawra wa na, KBC ngu ai anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw, ndai hpe mu shanhte grau nna mahkri shawn ai hte, kahkyin gumdin ai hte anhte rau sha galu kaba wa na lam, ndai ni mahkra hpe myit mada ai majaw anhte galaw nga ai lam rai nga ai. Rai nna, ndai anhte ladat ni gaw, anhte ndai sharin ai training jaw hku re, ndai gaw sharin sara tai na ni hpe ndai gaw nhtoi 45 ya yawm htum anhte training jaw ai. Ndai training jaw ai gaw e, anhte asuya kaw na, ndai magam gun ni mu lawm ai, i anhte hpaji hte seng ai, retire, pinsin hkring sai dan ai ni, sarama kaba ni, sara kaba ni mu shang lawm rai na, shanhte a ladat ni hte anhte sharin ya rai na, anhte galaw nga hku re. Dai majaw gaw, ndai galaw sa wa shaloi gaw, anhte ndai KBC rapdaw kaw na gaw, ndai ap nawng sara sarama ni hpe anhte shata kumhpa jaw ai, rai timung, malu masha ni ra ai lam ni gaw, shanhte ap nawng ai ginra kaw na, komiti ni hku na, shanhte lit la rai na, madi shadaw rai na, shata i, karum shingtau hkat rai na, ndai sasana amu bungli hpe matut n di, ya 22 ning de galaw du nga sai hku re. KBC hpung masha ni hpe htep mayu ai lam, gara hku mai shang lawm ai ngu hpe e naw tsun dan ya rit. Ndai anhte KBC hpung masha ni a shang lawm n-gun gaw grai ra ahkyak nga ai. Ya anhte KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap hta e, alu ja gumhpraw ni law law ra ai hku rai nga, machye machyang ni law law ra ai, makam masham arang ni law law ra ai, hpung shawa a kanawng lawm ai, hpung shawa a shang lawm n-gun dat ai gaw grai ahkyak ai. Ya anhte laika hpaji sasana nga yang mu, anhte n galaw n mai bungli ni rai nga ai. Dai ni anhte a lit nan rai sai. Rai na, ndai anhte asuya mu n dep n hkap ai shara hkan e, anhte ndai hpe shakadu, lu tsang jawng hpe anhte madung dat na galaw nga majaw, ndai hta ja gumhpraw ni anhte ni grai ra kadawn ai, alu ra kadawn ai. Bai nna ya anhte ndai kasa magam dap hku na nga yang e, ndai sinna hkran anhte chyu rum sasana hpe mu ya anhte maning kaw na masing jahkrat rai na anhte galaw hpang wa sai. Dai majaw gaw, ya anhte KBC hta e, nu wa hpung shawa masha ni hpe htet mayu ai gaw, ndai anhte tsaban 21 alu hpe anhte buga hpung shagu na alu sadek hta e anhte alu jawm bang ga, 421 sasana alu, ndai gaw ya anhte KBC sasana magam dap hta ating tawk du wa nna ndai hpe jai lang nga hku re. Ndai hpe anhte n-gun dat sa nga jang, anhte KBC gaw sasana grai lu galaw ai, Karai Kasang sharawng awng ai wuhpung wuhpawng, makam masham hpung rai wa na hpe kamsham ai. Dai majaw gaw, ndai sasana alu hpe anhte n-gun jawm dat ga. Bai na langai mi gaw, anhte sasana masat nhtoi alu sumpu ni ma anhte buga ginwang de garan ai hku re, ndai hpe mung anhte grai rai nna, sasana hpe tsawra ai hte, Karai Kasang hpe daw jau ap nawng ai hte, ndai hpe ma anhte shang lawm ga, ngu nna hpung shawa yawng hpe mung, ndai alu hte seng na htet mayu ai. Rai nna, shingdu kaw na galoi mung anhte akyu hpyi karum ya na matu mung, anhte kasa magam dap a yawng a malai hku na mung, KBC a malai hku na mung, htet shana mayu hku re. Chyeju kaba sai. Sara mying hte magam lip hpe e naw shachyen ya rit. Shiga mying gaw Maji Awng Mai nga re. Magam lit gaw KBC laika hpaji sasana lit hkam magam amu hpe ya gun hpai taw nga ai sha re. Laika hpaji sasana a yaw shada lam hpe e naw tsun dan ya rit. Anhte Wunpawng amyu sha ni nga ai bumring bumga de na ma ni, laika hkum mi chye yang chye ngu hku na yaw shada ai hte ndai sasana magam amu hpe hpang sa wa ai rai ga ai ngu. Dai ning ap nawng na jawng hte ap nawng na sara sara num ni marai gade re kun? Dai ning na jawng gaw 12 rai nga ai. Ap nawng sara sarama ni yawng gaw marai 49 rai ga ai ngu, buga hku na sa lung la ai gaw marai lahkawng rai ga ai ngu, yawng rai 51. Dai ning 2018 ning du hkra ap nawng ai ramma marai gade rai sai kun? Dai ning 2018 ning du hkra rai yang, ap nawng masha yawng gaw 835 ram rai sai hku re ngu. Sara gai chyeju kaba sai. Gai chyeju kaba sai. Sara num a mying hte magam lip hpe e naw shachyen ya rit. Ngai na shiga mying gaw Maran Seng Ja nga ai re, KBC laika hpaji sasana hta e sharin shara amu trainer magam lip hpe gun hpai nga ai re. KBC laika hpaji sasana sara shalat sharin hpawng hta sharin ya ai ginhpan ni hpe e naw tsun dan ya rit. Sharin ya ai lam ni gaw grai law hkra re ai, dai hta e, ndai Bible study hpe mung, jahpawt shagu manap na hkying ten hta e jaw ai, bai nna me, shani hkying ten hta e mung, child development, child psychology ni hte ngut nna, CCA, CRCP ladat ni hpe mung sharin ya ai, bai nna, teaching method ni ngut nna, communication i dai ni hpe mung sharin ya ai, shana na hkying ten hta e mung, special talk ni hpe mung bang nna me sharin ya ai, ngut nna me ndai Myen laika subject kaw na, i Myanmar kaw na, ndai tawmai i subject group hpe mung, lesson plan galaw ai lam ni hpe mung, lam amyu myu hku na sharin ya ai re, ngut nna, shani ka-ang na hkying ten hta e mung, yu ngwi mahkawn ni hpe mung, anhte a shara i mahkawn ninghkring rai nga ai, Sara Lahpai Awng Lum hku na mung, sharin ya hku na shang lawm ai, bai nna sharin shara num ni hku na gaw, KTCS nawng nang kaw na sharin shara num ni hte, sharin shara ni hku na mung, i shara ni law law hte, KBC kaw na, dap pa-awn ni, shara ni, shara kaba ni hku na shang lawm let sharin achyin ai lam hpe galaw la lu sai re. Grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai law. Mying hte ginwang gara bu kau na re kun naw shachyen ya rit. Shiga mying gaw Hpa Yam Seng Awng nga re, ginwang gaw Mungmaw ginwang Yangmu buga na re. Dai ning ap nawng na jawng hte, gade ning kaw ap nawng nga hpe e naw shachyen ya rit. Dai ning jahtum shaning hku na ap nawng na re, ang ai jawng gaw, Hkaku mung ginwang Share Uma buga Htoi Ra Yang kaw ang ai re. Hpa majaw ndai KBC laika hpaji sasana hta ap nawng ai lam hpe e naw tsun dan ya rit. Ndai laika hpaji sasana hta ap nawng ai lam gaw, i, anhte Wunpawng amyu sha ni, bumring bumga hkan e matsan mayan hkrum nga ma ni hpe e, tinang chye ai, gade mi sha timung, akyu rawng ai hku na ap nawng lu na matu, ngu na ndai KBC laika hpaji sasana hta ap nawng ai lam du sa wa ai re. Yak hkak ai lam ni nga a kun? Yak hkak ai lam gaw, ndai hkrun lam hte dum nta i anhte wa nga na shara hte e, ndai jawng hta ai lang na arung arai yak hkak ai lam nga ai. Grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Mying hte ginwang gara bu kau na re hpe e naw shachyen ya rit. Shisha shiga mying gaw Hpaw Yam Lu Sawm nga ai re, Myitkyina ginwang Stabru bu kau na sa ap nawng ai hku re. Dai ning ap nawng na jawng hte gade ning hta ap nawng nga hpe e naw shachyen ya rit. Dai ning ap nawng na jawng gaw, Changmaw buga, Sawlang mare kaw re ai, lahkawng ning pang kaw ap nawng taw ai hku re. KBC laika hpaji sasana kaw e gara hku na e ap nawng byin ai lam hpe e naw tsun dan ya rit. KBC laika hpaji sasana gara hku na e du wa nga yang gaw, asa gaw n chye rai nga, n chye yang she manang ni hku na e sa tsun dan yang she, aw, dai hku, dai hku nga ai nga, dai hku e chye nna she, dai hku tinang ma myit lawm ai hte sa du ap nawng ai hku re ai ngu. Mying hte ginwang gara buga kaw na re hpe e naw shachyen ya rit. Mying gaw Njaw Doi Ling re, Waimu ginwang Mali Mungra buga kaw na re. Dai ning ap nawng na jawng hte, kaji ning pang kaw e ap nawng nga hpe e naw tsun dan ya rit. Langai ning pang kaw re, Mungmaw ginwang Yangwu buga Loi Yeng mare kaw ap nawng na re. Hpa majaw KBC laika hpaji sasana kaw e ap nawng ai lam hpe e naw tsun dan ya rit. Ngai chye da hpaji hte myu sha ni a matu ap nawng mayu ai majaw re. Grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Mying hte ginwang gara buga kaw na re hpe naw shachyen ya rit. Shiga mying gaw Lahpye Jam Mun Awng nga ai re, Myitkyina ginwang Mali Mai buga kaw na sa du ap nawng ai re. Dai ning ap nawng na jawng gade ning pang kaw ap nawng nga hpe e naw shachyen ya rit. Dai ning gaw Zangnawng buga Myaw mare kaw ap nawng na re, masum ning pang kaw ap nawng na re. Hpa majaw ndai KBC laika hpaji sasana kaw e ap nawng byin ai hpe e naw tsun dan ya rit. Sang shi awng yang e, Karai Kasang a magam ungli hta ap nawng na ngu na dawdan da ai hte, anu gaw ndai magam ungli hpe shachyen ya ai majaw ap nawng byin ai re. Yak hkak ai lam ni nga a kun? Yak hkak ai lam ni e, bum ga hkan e ang yang gaw, yak hkak ai lam ni nga ai, rai timung, Karai Kasang chyeju hte yawng hpe tawt lai lu sai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Mying hte ginwang gara buga kaw na re kun naw shachyen ya rit. Shiga mying gaw Maran Htoi San Awng nga re ai, ginwang gaw Sama ginwang Gara buga na re ai. Dai ning ap nawng na jawng gade ning pang kaw e ap nawng nga re kun? Dai ning gaw jahtum shaning pang kaw ap nawng nga re ai. Dai ning ang ai jawng gaw Hkahku mung ginwang, Bawmwang sasana lapran tsang jawng kaw re. Hpa majaw KBC laika hpaji sasana hta ap nawng ai lam hpe e naw tsun dan ya rit. Ndai laika hpaji sasana hta ap nawng ai lam gaw, ndai e, anhte myu sha ni hta hpaji hta law law hpang hkrat taw nga ai ngu ndai hpe, ngai hku na e, jut shara mi kaw na sha bai naw madi shadaw lu na ngu hpe, myit mada let, ndai hpaji sasana hta ap nawng ai re. Yak hkak ai lam ni nga kun? Yak hkak ai lam gaw, ndai anhte hkrun lam hta, law malawng gaw hkrun lam hta yak hkak ai, jawng rai ni yak hkak ai lam nga ai, ngu jang, ndai anhte e wa nga na shara ni hkan e, anhte nga shara nta ni yak hkak ai lam ni nga ga ai ngu. Chyeju kaba sai. Ai, chyeju kaba sai law. Mying hte ginwang gara buga kaw na re hpe e naw shachyen ya rit. Mying gaw Hpaukhi Nunu Ang, Myitkyina ginwang Nawngmi buga na re. Dai ning ap nawng na jawng hte, gade ning kaw ap nawng nga hpe e naw shachyen ya rit. Dai ning ap nawng na jawng gaw, Jahpoi ginwang, Zangnang buga, Myaw mare kaw re, langai ning pang hta ap nawng na sha re. Hpa majaw KBC laika hpaji sasana hta e ap nawng ai lam hpe e naw tsun dan ya rit. Tinang chye ai laika hpaji hte e, matsan shan e na jam jau hkrum nga ai Wunpawng myu sha sai daw sai chyen ni a matu, chye ai daram mi, garan kachyan ai na matu na myit mada sa wa re. KBC laika hpaji sasana gaw, mare kahtawng, bumrin bumga hkan na ma ni hpe laika sa sharin ai sasana re lam, shaning shagu matut n di galaw sa wa ai gaw, dai ning 22 ning hpring sai re lam chye lu ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Shakawn bum de ngai raw sa wa, sasana magam hpe gun hpai na, Karai jaw da ai atsam marai hte, chyai lang hkam na matu myit dawdan da sai. Shakawn bum hta nye myu sha ni, garen gari let naw hpang hkrat nga, amyu hpe tsaw ai nye a salum hpe, chyai lang hkam na matu sak jaw tawn da sai. Shakawn bum ga hta yak hkak majaw, sak jaw ap nawng na masha taw. Shakawn bum ga de ngai ap nawng na, yak hkak jam jau lam hpe hkam sharang na. jau